Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Honorable Deus Gumba MP, Minister of Lands, all the Cabinet and Deputy Ministers here present, Ms. Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet, and all the government officials here present. Your Excellency, Dr. Nancy Sangweme, Ambassador of the Republic of Zimbabwe to Malawi, and Dean of the Diplomatic Corps. Your Excellencies, heads of mission and international organizations here present. Your Majesty, Inkosi Makosi, Command the 5th, Paramount Chief Lundu, Paramount Chief Kuyungu, Paramount Chief Kawinga, Temba la Matemba, Chikwa Maembe, and Paramount Chief Kaduya. All the leaders, representatives, and members of the Tonse Alliance here present. Honorable Patrick Zebo Nchilondola, Regional Chairman of the Malawi Congress Party for the Center, and all the regional leaders of the Tonse Alliance here present. Your Worship, Councilor Esther Amina Sagawa, Mayor of the City of Lilongwe, and all the councilors here present, all the members of Parliament here present, Bishop Kabanda, officiating clergy, and all the religious leaders here present, all the traditional leaders here present, distinguished invited guests, Amai Diaba. Kani yatibweretsa pano sinayi koma ya nyumba zokhalamo. Mdziko muno mwakhala muli vuto losowa manyumba okhala kwa nthawi yayitali. Ndipo chaka ndi chaka Malawi mangonamizidwa kuti vuto likonzedwa. Ena mpaka kufika powauza Malawi kuti apatsa Malawi malata ochipa, koma ngakhala nali ndi mwayi opanga zimenezi kwa zaka zingapo, lero ukati uyende m'midzimu supeza chizindikiro choti Malawi anapeza malata ochipa oti afolere manyumba awo kuti zofolera ndi udzu zikhale mbiri yakale. Sikuti masomphenya wana ali oyipa atali, chifukwa vuto losowa manyumba amalata ndiye ndi lalikulu, koma vuto nloti atsogoleri amene analonjeza zimenezo zinawakanika kuchita. Malo mowapatsa Malawi malata ochipawo kuti amangire nyumba zawo zolongosoka, ena ndi aja timamva kuti amadzikundikira okha matumba a simenti kudzera njira zosaloledwa. Kudzera njira zosaloledwa ndi malamulo. Tsono utsogoleri otumikira wanthu satero. Ndipo napa nkhani imeneyi amene tikuyenera kuwavulira chipewa
ndi a president opuma Dr. Joyce Banda chifukwa muzaka ziwiri zimene analamulira dziko lino anayesetsa kulimbikitsa ntchito yomanga manyumba a anthu m'midzi. Umenewo ndiye utsogoleri otumikira anthu. Ndiye inenso chilowere mboma ndakhala ndikuonetsetsa kuti vuto la kuperewera kwa manyumba okhala m'dziko muno likonzedwe ndipo likukonzedwa ndithu tsiku ndi tsiku. Amalaya zanga wina asakunamizeni. Vuto la kuperewera kwa manyumba m'dziko muno ndi lalikulu zedi ndipo likukhudza Malawi osiyanasiyana. Ndiye titaliunikira vutoli mofatsa, titaliunikira mofatsa. Tinaona kuti ngati tili serious pofuna kudzathana ndi vuto limeneli, tiyenera kuyambira manyumba a anthu amene amagwira ntchito nthambi zachitetezo monga asilikali, apolisi ndi oyang'anira ndende zathu, chifukwa tonse silingagone mwamtendere pamene anthu amene amatiteteza alibe ndipo okhala pomwe. Madera amene amakhalawo na amatitumikira. Ndiye chifukwa cha chimenechi ndidayambitsa project yomanga manyumba 10,000 aja anthu ogwira nthambi mu nthambi zachitetezo. Ndipo pamene nyumba zimenezi zimene analonjeza mapresident wena simungaziloze lero chifukwa anangozisiya miyala ya maziko yokhayokha. Ine nditha kunena molimba mtima za ntchito ya manja anga chifukwa pa manyumba 10,000 amenewa, manyumba oposa 1,000 amaliza kale, manyumba oposa 4,000 ali mkati, ndipo manyumba oposa 500 atsala pang'ono kulolezedwa kuti tiyambe kumanga. Ndiye kuti tikaphatikiza onsewa akupitirira theka, kutanthauza kuti pozamaliza kutumikirana Malawi mchaka cha 2030 manyumba onsewa adzakhala atamalizika. Koma lero nachiona cha nzeru kuti tiyambe ntchito yomanganso manyumba a Malawi. Akatswiri ona za chiwerengero cha anthu m'dziko muno anatiuza kuti m'dziko muno mukuperewera manyumba okwana 250,000. Ndiye lero ndili okondwa kulengeza chiyambi cha project imeneyi yomwe tikuyitcha Project 250. Ndiye poti ine zongoyika miyala ya maziko simfuna, chomwe muyenera kudziwa nchoti mwambo wa lerowu sikuti ukutanthauza kuti ntchitoyi iyambika mtsogolomo ayi. Pofika tsiku ngati lero la mwambo otsekulira project imeneyi, ndiye kuti project imeneyi tinayiyamba kale ndipo manyumba oposa 500 ali mkati. Poyambira menepo 500 zidayambika kale. Ndiye pozindikira kuti manyumba awa
afunika kuti Malawi Housing Corporation ikhale ndi ofesi ya mphamvu ndi cholinga choti izigwira ntchito bwino posamalira manyumbawo. Lero nayambitsanso project yomanga office block ya Malawi Housing Corporation kuti nayonso tiyambiretu. Tekuni Maseka nda board chair Architect Reverend Komanso anduna IMP kuti izitu ine paja simfuna akuti iya imsatero ntchito tunenayi iyambika pompano tete kumdzatseguliranso posachedwa. Chifukwa ntchito tayambayi yomanga manyumba 250,000 ndi ntchito yofunikira Malawi Housing Corporation yamphamvu pofuna kuti pomamaliza ndime yanga mchaka cha 2030 tidzakhale titakonza ndime yayitali. azimanga nyumba 25,000 pa chaka. Ndiye poganizira ntchito zimenezi nachiona cha nzeru kuti kuno ku Malawi tipange National Housing Symposium imeneyi yomwe ili yoyamba kuchitika kuno ku Malawi. Cholinga cha msonkhanowu kugawana nzeru zokwaniritsira masomphenya amenewa komanso njira zogwira ntchito limodzi kuti izi zonse zikuthekazi zisayimire pa njira. Ntchito isiya boma lokale mwachitsanzo ndine wothokoza koposa chifukwa cha thandizo lochokera ku dziko la China pa ntchito yomwe tikuchita kuti masomphenya amenewa atheke. Mukafunsa Malawi Housing akuwuzani kuti bungwe la China lotchedwa Henan Gorge Development lomwe Malawi Housing anali nalo ubale kalekalero pano labweranso ndi cholinga choti tikambiranenso mwatsopano mgwirizano wathu. Ndipo pali ndithu mabungwe ambirimbiri amene akuyenera kukhala ndi gawo pa ntchito imeneyi. Chifukwa chake ndili ndi chiyembekezo kuti symposium imeneyi kutuluka zaphindu komanso zothandiza kuti project 250 iyende mwamsanga. Ndikufuna kuti msonkhano ubwere ndi mfundo zothandiza kuwunikira kamangidwe ka nyumba zimenezi mosavuta komanso molimba. Ndiye ino anduna mfundo za msonkhano umenewo nkhala nuziyembekezera kuti ripoti lake ndi zochitikazo timati action plan mutipatsa masiku akubwerawa mwamsanga. Chifukwa paja National Housing Policy inakhazikitsidwa kale mu 2019 ndipo kumene kwatsala nkungoyipatsa update kapena kuyipanga update ndi fundo zomwe zituluke mu symposium imeneyi. Potsiriza mthokoze waukulu abwenzi wathu onse omwe adagwira nawo ntchito yothandizira kuti tsiku la lero lifike ndipo mwambo umenewu
wantchito imeneyi utheke. Mkatabwenzi utanthauza mabungwe ngati Habitat for Humanity, Malawi Red Cross, Catholic Relief Services, Malawi University of Business and Applied Sciences, Luana, Gift of the Givers, International Organization for Migration, Malawi Housing Corporation, Malawi Institute of Architects, Malawi Engineering Institute, bungwe loyang'anira zomangamanga la NCIC, ndi ena ndi maofesi aja aunduna wa maboma ang'ono komanso nthambi ya zomangamanga omwe akhala kugwira ntchito ndi nthambi za nyumba komanso ndi ofesi yanga kuti ntchito imeneyi ipite patsogolo tizichitira limodzi. Ndiye nonsenu ndikuthokozeni kuti mwagwira ntchito yotamandika. Nawu nena zoona zitukuko ndiye zikuchitika, zikutheka, ndipo sitilisiya kuwatumikira Amalawi.